Apaan nih laptop tanpa merek? Jadi ini dia racing review singkat Satset Intel NUC P14e. Let's go. Bener, kalian nggak salah dengar. Jadi ini adalah laptop yang dikeluarin sama Intel yang beda dari laptop kebanyakan. Karena kamu bisa dengan mudah untuk melakukan upgrade di laptop ini. Tinggal ganti compute elemen dan beres. Dan laptop ini pas banget buat orang lapangan karena layout keyboardnya yang mendukung, layarnya juga udah touchscreen, dan bahannya yang full aluminium, kokoh nggak ringkih untuk dibawa kemana-mana. Dan untuk review lengkapnya udah tayang di YouTube channel kami. Kalau saya gadget boleh mampir.